야! 누가 이렇게 물을 틀어놨어? 이거 누수대잖아. 어? 누구야? 너야? 이렇게 물을 이렇게 틀어놓으면 돼, 안 돼? 안 틀어놨어? 확실해? 알았어. 소율아 아니야. 내가 일부러 평소에서 엄청나게 떨어집니다. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't 여기. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed. So I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. 이렇게 연결했습니다. 이제 냉수 저거 고치고 나서요. 이제 더 이상 안 빠진 데가 없어요. 그러니까 아까 제일 처음에 와서 제가 온수부터 검사를 했었지 않습니까? 온수는 저번에 온수가 터져가지고 이제 온수는 이상이 없었고 다시 하니까 냉수가 이상이 있어서 앞 검사하니까 이제 6kg에 맞췄거든요. 전혀 예. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. 보시면 상관없어요. You love me like I love you. 유튜브 첫 고객입니다. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really notice what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. 전기 한 번만 내려보세요. 이쪽이 아닌가? 아, 샌다. 더 많이 새네요. 좀 이게 왜 그러죠? 풀렸나? 에이씨. 그제 제가 수도공사 했던 데고요. 그러니까 오늘 천장 마감하러 왔습니다. 지금 철거는 다 끝났고요. 내일 천장 마감은 이렇게 깔끔하게 마감됐습니다. 소율아, 아빠가 미안해. 아까 장난친 거야. 아빠 싫어. 나 이제 아빠야 안 갈 거야. 아, 미안해.